Eri sawehwe pwukat, I kamehlele me Kauno Koht ketin koasoanehdi soahng me pahn wiawi sang. Ahi tungoal kapwurehiong kaping kalahngan ong mehlel miniminiwet. Se pahn kasik sapwellimamwail sawas, kaweid nan doadoahk pwukat. Pwe se sohte pahn uhkihda pengki, a iei pwuratail, pahn ehupene, a iei ih me pahn kapwaiada doadoahk. Rahnwet I patohwan tapihada, a I pil pahn mweidohng iangahki ma re kak kasalehda mehkot ni kupwur kohkohdo, a ngal kupwur. E sansal rahnwet dahme kitail wia sapwellimatail kaping ong. Me mehlel, pwoson ahpw sohte wiewia nan service, e koasoia me pwoson mehlel. Kitail mahsanihda atail kaping ong pwoson. A iei ih pwoson, e kamehlele me ih me sansal. Maing, chairman en, ahi, komw ketin kupwur, komw ketin kaida dahme mie. Oh ih uwen Kauno. Kalahngan en kupwur. Ihs me pahn doadoahk de ketin pwukoa nan kamadipw sarawi en wahnpoaron ni eisek waluh? Duwen manaman me chairman en aio ketikihong ie, oh dahme I men patohwan, kumwail ketin kupwure, kitail en mweidehng irail, irail en lahskihla. Eri I pahn patohwan wiahda prokramo, a I pahn songen irail en kak iang pwukoa, irail limen en aio nan pahr nekier, irail en kak wia sapwellimarail komwurumwur. Kumwail mwahngih mahsen me I patohwano, me sohte me kin pahsang mwahn en keipa. A iei ih ohl, pein ih kasalehda me e sohte pahn solahr iang kitail. Henry Wilson, Kotaro, Penter. Mie me ma me I sohte patohwan, President. Kaidehn President en Pwihn Apwapwalih. President en Same. Sowel Lapalap. Pohnpei men. Pohnpei e poahsoanki tiahk. Ia mwomwen, ia tiahk kan? Wahu. Ma sohte wahu, sohte tiahk. Pwuhk Sarawi mahsanih, wauneki emen, mwohn e pahn wahu. Pweida kan me pahn pwarada lakapw pali, Same, whatever. Kumwail dehr pahn mahsanih me President de ihs. Ahpw kumwail limen en aio, me duwehte President en Pwihn Apwapwalih Peduel, Chairman en Wahnpoaron aio, Chairman en Sounpadahk aio, irail pwukat me tapihada doadoahk pwukat. A ni eh pahn imwisekla, a sounkaweid oh President dehr pahn pwek pwupwurak me ira me wiahda. Chairman en, senior pastor en Temwen me pil wia chairman. Eri I men patohwan pakairki oh wiahki tungoal kaping. Dahme pahn pweida lakapw pali, kaidehn ihs me ketiket de chairman en Wahnpoaron en rahnwet de lakapw. So, weliepen Pwihn Apwapwalih, sapwellimarail doadoahk me President en Same, President en Pwihn Apwapwalih, sounkaweid wie apwapwalih Koht. Eri, kalahngan en kupwuramwail. I men patohwan weliandi President en Same, President en Pwihn Apwapwalih, oh wia at tungoal sakarmisi ni at kin patoh laud de ngihl, at tungoal ngihl me laud, kaidehn pwe se mwamwahlkin kumwail, ahpw se kin patohwan mwamwahla. Kumwail mwahngih ih ngohla me President wia. Dahme sansal. Ohlo sohte men kasamwo. Ma wehwehki duwen koasoandi en sapwellimatail minimin wet, a pahn kasamwo. Etehtehn President mahsanih, Oh wahnpoaron Henry Wilson pil iang rahn, ahpw mie wiepen doadoahk. Eri kitail ketin loulou, oh pil me kak tuhwong, tuhwong. Pwe kitail anahne. Mwail mwahngih nan mal, poahsoanki Johnny. Eri kitail pil anahne. E wia pahpa men ansou. Wahnpoaron senior nan ansou wet, Penny pil wehkada ni mehlel. Me sohte kak wia mehn pingelap, ahpw patohdo wia senior pastor. Ahpw pwehki koasoandi en sapwellimatail miniminiwet. Ihs me kasarawihla mahs, ahi me pahn. Eri, sowar kasarawihla mwohn irail wahnpoaron. Otherwise, re sohte pahn mweidehng pwe ih mehn pingelap. Re pil sohte duwehte Apel. Late wahnpoaron Apel, e pwoudiki mehn Louis ko. Louis ko oh Johnny irail ehu. Eri kitail dehr, dahme patohwan sakarkihda kamwan, e pil inenen, I pil inenen patohki. A dahme I pahn patohwan wia, pwe iei tungoal pwukoa. I sohte pahn kasalehda wehwehkihda. Eri I nantihong kasalehda, e de pahn medemedewe me ngehi. Ahpw soh. Dahme pwihn apwapwalih koasoandi, soun kaweid me pahn enforce, implement. Ahi me sansal. Kalahngan en kupwuramwail. Rahnwet, e wia rahn kesempwal. E wia rahn poadoapoad. Oh kitail ketiket nan Advent. Advent wehwehki kitail en kaunopada. Soahng kan koaros me kin katautauih kitail, kapwunodei kitail, ahi me sansal. E sen kei kasalehda kupwurarail. Kaidehn pwe re uhwong. Ahpw wahnpoaron Penter mahmahsen sang ni rie souleng, sapwellime souleng kan. E sohte iang wehwehki dahme wiawi. Eri ahi me peki kawehwe. Kalahngan en komwi wahnpoaron Penter. E wehwe kupwuromwail. Kawehwe. Pwe ma mehkot I sohte wehwehki maing ko, ma dehr pahn expect me million pahn patpene. Eri I anahne wehwehki, pwe ma I pahn wehwehkihda, anahne mehkot me mwahu. A ni I sohte wehwehki, eri pali suwedo pahn awiawihda ie. Lahp koht sarawi pahn wia awiawihda ie. Pwe ih ansou me lahp koht sarawi sohte ketiket seli wasa koaros. E sohte duwehte Kauno, Kauno wasa koaros. A ih e pahn tete nan peneinei, nan pirien, nan mwomwohdiso. A Pwuhk Sarawi mahsanih me nan mwomwohdiso me kin keieu perenki doadoahk. Kahrepe, pwe kin sangatada. Sohla iang. E pwung. Mahs ngehi oh president iang. Ansou me se sounpar 16. Met e pwurpwurikihte, aha. Sehdan kohla mwuri. Kalahngan en kumwail. Pein ngehi sohte kak en patohwan. Chairman en ahi. Sohte lepin mahsen de patohwan pein sarawi pahn kak kasalehda dahme mi nan at tungoal dahme, at tungoal mohngiong. Kauno kelehpw me mwahu. Kumwail pahn kanengamah iang ie pwe pahr riau. A ma kumwail solahr kupwurki, a pil mie wiepe. Nan government re kin nda impeachment. A nan mwomwohdiso pahn nda pwilahkawei. Kalahngan en lepin MMCK. Sapwellimamwail kaunopada rahnwet, kelingan, pwohmwahu, oh kaselel, pwehki sowel lapalap. iang ket pousehdo sapwellimen Soukohp doadoahk en Kauno me pil kaneneier rehn kitail. A iei me kumwail ketin kupwure oh I pahn patohwan tokedi. Oh seri men tohn pwe kanekehla.